la paix. Hé petit homme qui te croit tout-puissant, derrière ton écharpe et dessous tes galons, j'ai un message pour toi, de ton âme à ton toit d'ici-bas. Tu es toujours le même, identique sur tes pas. Malgré le temps qui passe, tu te prends pour un as, tu te penses savant, mais tu n'es qu'une menace. Tu as oublié une chose, un morceau important. Le peuple que tu méprises est composé de parfaits et de brillants. Une seule de nos vies vaut bien plus que tous tes trésors amassés, une fois tes méfaits enfin réalisés. La terre appartient à chacun. J'ai autant que toi le droit d'avoir ma place au soleil. Nul ne peut décider de mon destin, même si l'on me dit que c'est pour mon bien. Je porte dans mon ADN la vie, l'amour et la joie, autant que la tristesse, le désespoir et la peine, de ce que tu as fait vivre à mes honorables ancêtres, que mon corps tout entier ne peut oublier et faire disparaître. Tu vas me rétorquer. Oui, mais il faut bien y aller, défendre la patrie d'un ennemi juré supposé, créé de toutes pièces afin de pouvoir à profusion vendre tes armes, tes missiles, tes bombes et tous tes avions. Je te réponds, va jouer tout seul dans ta cour de puissant, avec tes copains malades assoiffés de mon sang. Va te cacher avec eux dans ton bunker blindé de béton et d'argent, te délecter de la misère du monde dont tu es le garant. Tu me prends pour un âne, un simplet sans pensée, mais entends encore bien si tu peux. Ce n'est juste que le reflet démesuré de ton ego surdimensionné. Tel un bon soldat, patriote et sans voix, file-toi d'abord goûter du fusil et de la tranchée. Reviens-nous si tu peux, estropié et boiteux, l'esprit traumatisé à vie et l'horreur dans les yeux. Peut-être alors comprendras-tu mon refus d'y aller, mes enfants, ma famille et moi-même ayons bien d'autres choses de mieux à jouer. Je t'en conjure, arrête ta folie. Au nom de ta gloire, de tes supposées victoires, rien ne justifie et ne mérite de perdre sa vie pour une petite poignée de dollars. Je suis un artisan de la vie, tu es la mort et la désolation. Tu te nourris de mon labeur, de ma sueur, mon énergie n'est pour toi que profit. Mais pour une fois, je te dis ça suffit. Je suis la feuille de l'arbre vivant qui repousse au printemps, une fois l'hiver passé, le soleil revenant. Je suis la fleur qui refleurit chaque été, donnant des fruits que tu voudras t'approprier, voler et manger pour mieux te délecter au sein de ton palais doré. Tel un bon berger autoproclamé, tu as signé tantôt sur tes lèvres pincées la mise à mort programmée de ton troupeau d'agneaux que tu vas maintenant sacrifier. Oui, pour toi il est temps. Ton sablier a coulé, tu dois désormais ramasser le gain du sang versé. Tout est sûrement calculé depuis si longtemps que même ma mémoire ne peut remonter le temps. Ton âme est noire et ton cœur desséché au point de n'être plus qu'un désert de sable, une mer asséchée. La famille descendante te salue et proclame le tout haut, la fin du parasite, la destitution du bourreau. Je prie pour ton âme, car l'éternité est longue, dans un espace-temps où plus rien ne compte et où tout est sombre. Tu as tué l'enfant joyeux en toi, et ne me montre à présent qu'un tout petit pantin aux abois. Ah oui, j'oubliais, rends-nous au passage tout l'argent dérobé sans scrupule, sans partage, richesse du labeur journalier de ton soi-disant peuple méprisé. Dans un but non caché d'acheter des perruques, pour tes meilleurs amis eunuques, de changer les tentures du palais royal luxuriant, pour te vautrer dans un luxe puant. Néanmoins, je suis venu te dire que je suis mon propre maître et mon propre berger. Nul à l'extérieur de moi ne peut me contrôler, que tu portes à jamais la couleur rouge sang des agneaux massacrés de tous ces innocents. Et pour ça je déclare, au passé, au futur, au présent, je refuse ta guerre car je suis paix. Je refuse ta guerre car je suis paix. Je refuse ta guerre car je suis paix.